Kok dikono-kono Jang lah, Yuang lah. Iduik ko samakin lamo makin susah, Jang. Buat tu dah. Podang kebutuhan tambah banyak. Anak tambah banyak, Jang. Ya. Pitih tambah dak ado. Pancarian tambah ilang, Jang. Otang lai bacabo lai duo, Jang. Iyo dak talungguk pitih dek urang. Kanapo pitih? Tapi dak iyo ampaian mah. Awak iyo lo, Jang, nah. Iyo dak elok, dak elok golak urang lah. Iyo. Bagi ti satu, Jang. Kabih tu lah. Satu lah, Jang. Satu dak talalu cok lah, sok tu. Iyo samakin podi sok tu. Hah, itu, Jang. Mano cik Jang? Kok anyuik apo tu, Jang? Anyuik? Ya. Masuak lah. Ado anyuik. Ni. Itu cok dah. Ya. Tak nah. Mula? Hah? Wah. Mula. Ko lamo, Yang. Lamo lah. Oh, yo lamo. Buya tu liak tu. Wek. Wek ni. Iyo. Ah, tu ya, turun dia. Oh, ayo. Tu sana muko tu ni. Wek ko. Kena. Yo, yo, wek ya. Yo. Tu lah, serangan anjir tu lah susah lah. Wah. Wah, yo. Iyo dah. Bawa lah. Wah. Wah, Yang. Wah, iyo, ya. Iyo. Wah. Wah, lamo ni. Lamo. Dak ado ansua mano apo namo Yuang. Pulang. Baiak soki, baiak iduik jangan dak. Ka mano ka ribo dak ka namuah, Pak. Kan kadang cita-cita nenek. Apo deh? Yo dak, batangnyo lai duo jang tu dak buntung, eh. Ya, bilo golak urang hadiah, eh, untungnyo. Nah, ini tu mano yang nabi tidak dol, dak, apo ko nyo, ah. Apo gawik-gawik ko, ah. Wah. Ah, tu dah nak cari soki dah mah. Apo gawik-gawik? Iyo. Nak ikut kawan ah. Iyo, lolowe mah, mano, apo dah nak obin. Iyo, ah. Nampak maruang tu, mancak-ancak nampak tu, guys. Yo. Nah, tu nak mancari soki, ko dak dapek ang dah. Dak kau putar pun nang itu lah, yo. Kau balik-balik siko nang itu aja. Putar tak? Dah tu, ni dah. Ado, Mak? Hah? Caliak makan lu. Bro. Anu, langik kan? Itu ah, ado nan babatang tu ah. Itu ah. Mano? Itu. Tuh, tuh, woi, woi. Sayang. Ih, apo tu, Mak? Sayang. Lambek. Kena gigi, Mak? Tak ado umpan barang, umpan tadi ko nyo ko. Umpan apo? Eh, udang ketek dapek, Bang. Tu ketek udang, eh. Mah, anggak lu elok nah. Dah, eh. Tak mungkin udang ko namo kah. Kurang dia lah. Yo, umpan ko udang yang nak mungkin udang melulu ko namo. Iya. Udang lah buat gini nah. Dah, itu udang tunggal lah kan ko lo. Tunggu lo. Yo, nu baliak ancak lo. Urang tadi makan duit urang liak lah. Perlu liak kan, kau turun pang liak. Elok-elok tampak buka kiang mah. Dulu deh. Yo, nanti ada nak tu kan, anjing dah baliak ancak lo. Pek nak. Deh. Kau yang cocok ada telok soalnya. Elok-elok. Wah. Kamu dah. Tahu ya lah. Nah, ni mah. Kita tunggu ni pematu ni. Ni kena kecil, kena dia, dia nak nyo. Apa kau hanya jaga jalan. Sampai tangah hari esok pagi dak kawan-kawan cocok tu. Kau lihat, ang makan umpan ko, kau lihat makan. Jalan semuanya. Nampak baju kalera ya. Ah, boleh undang. Boleh. Kau bunuh kau wong. Kau lah Sarawak. Kanu lah mak pik dia. Tadi nanti kau tibo-tibo lah. Lauak budak nak makan. Kecolik je tu. Oh, jadi macam pinang ah. Pinang ko bagak lo nan punyo. Dak katibo urang ko. Sudah ko. Kanyo dia nak tingga ko. Dak ado urang ah. Jadi dak ado pernah urang ah. Suka dulu urang sia. Mak! Ibu hitam pinang. Eh, tibo lah, yo. Dak leh, Mak. Nan lah masak je panas tu. Lah mudah kicuak tu, yo. Itu kicuak ah. Banyak, Mak. Tu, eh. Kenyang tu. Den tadi lah katut-katut, den lah, yo lah katibo, tapi dek tu nak tolok sorang den ni. Bagak mah punyo ko. Robek den. Oh, iyo, biak, Mak. Tigo kali manuang tangan. Caliak sampai mati dek je. Tu, Mak. Tu, den nak tolok anjak ni. Tapi poin ni. Maju dia tibang lagi. Ah, anjak deh. Cak tu dah kah. Ko jan nyangko agak rawan dah, Miang. Ko kali aram ko, Miang. Ya, Mak, ang kok manjang den caliak urang tu nah, tu top jalan tu ko ah. Oh, awak dah. Caliak samo, Mak. Deh. Imbon awak tu, Bang. Jadi. Itu bagian ni, bagian imbon tu dah lah. Itu ah, wemo ah. Mana, Mak, ni? Aduh, Bang. Ya, iyalah. Ya, dah, Kak. Turunlah. Aduh, Bang. Ya. Ini kau buang ah. Gitu lah. Woi, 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 woi. Wah. Wah, Mak. Yo. Lari, lari. Siapo lah ni, boy? Nampak lah gua. Mana nak lah? Yo, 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 yo. Wah, wah. Ikon juga. Iyo, ikon. Ini dong awak ya, ada ombak gak punya aku ya. Wah, oh, wah, internet gua. Ayo lagi. Ito pun umpuik palak bang ko. Ito pun umpuik palak bang ko. Ini nyo umpuik ni, can. Umpuik jalu. Bagus lah. Oh, dak tahu buah ni, umpuik palak bang ko lah. Hei, hei, pado idak ah. Jawi nak makan, mati, eh. Pado idak ah, sabiak lah, nek tu. Bang, umpuik dia. Payah ko cari, ndak kalua pitih di jawi lah. Ah, payah tu. Culik lah rumah ni. Pinang tu lah. Siapo nan maambiak dia, eh? Ini kan pinang tu mah. Apo nyo ado jawi tu? Mati jawi dak makan. Ko nyo leh ah. Payah iduik ni mah. Indak tu uang tu mah. Wah. Wah, keren, siapa tu? Ini cukup. Eh, ni. Nasi dak ka basoki ah. Pinang lo weh, ah. Udah nyambi ka lubang pinguik ah. Eh, dak soki awak tu buang. Tontong kalamai jaguang, saguna-guna ka kampuang basi. Ayu jan awak pai ka polak. Eh, ondek. Takakua. Banyak ah, ombun acek. Mamba, mamba. Ondek ini. Pinang. Kalau dak nyambik, awak punyo. Pek pilih kok. Pinang maha gini. Itu dek dalam. Diselik pinang ado masak kawung dak bobok lah kami. Ondek. Mak pecaro. Ondek. Ko kawung tu. Jaleh nan ka basoki kawung. Jaleh ka bobok bali tu nan lupa. Dak, bobok arti deh. Ah, abisi kawung ah. Andai nan ka basoki lai dak ka manjek badan. Iko lah bok liak lah mah. Iko dapek kok sungkui lah mah. Ah, apo pinang? Ah, mak, potong pinang, eh? Banyak. Ha. Tapi apo ko awak punyo ompekan mah. Ha, tu bateh apo tu nah. Kapotang banyak masak si potang mah. Dak ado lai dia. Ko baru kapotang baru ha. Dak lah ado lai. Ha. Nan ijo ko detail nyo. Ah, nan ijo lah, masak anak. Nan ijo dak kawa ambiak eh. Oi, ah, tu jual nak tu. Wah, padahal. Aduh, iko dah. Kamano tu lai? Kok tomak gitu ya? Kok lai pasang dek iko? Kamano tu, eh? Ado nampak? Tak ado nampak dah. Nyo ko siko tadi nampak nah, ha. Hah? Inyak nampak tadi, ya? Ya, nampak. Kok kata tu? Ha, kali jalan ni dia. Tayan bos ang, bos. Wah, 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 apo kena? Ya, apo ya? Akan nampak adak do nampak pasir, kau nampak kamari, kalau iyo kamari ni pasir lah turek lagi. Kalau keken ndak mungkin ni, nanyo bakojo masuk. Sigak, Bang, pukul dah. Sigak, Bang. Ayo. Kamari lah ni mah, Bang. Ah, koyo, koyo pasir keten eko. Koyo keken nampak lah jojak ayang, ha. Ko dak do dah, ha. Ko pasir kai, dia ni kamari, joleh kamari, kuek gitu. Ha. Tak mungkin sampai kamari dah. Yo. Isi dah. Ha, baik, ya. Isi dah. Panjang palo nak jalan mah. Ha. Kau urang nak dicari ni dak ado, Bos, ha? Macam antahlah. Dan pasti kai kuek dia. Pas kai lah ni dia gua. Kau tu dak nampak dah. Ni dak nawang tadi tu.